Allora, se non si usava questo qua, o DVD di Matrix Faggianed, hai capito? E qua ovviamente non lo trovate in vendita da nessuna manna perché ci cazzo è che può vendere una cosa del genere. Però è ben fatto, capito? Ste, ste lo menu, lo carc qua. Da lungo tempo, ma che sono certo dirà cose che abbiamo tutti bisogno di sentire. La parola a Morfeo. Vabbè, dove cazzo se vai mo? Torniamo rete. Stramuerte. La verità, più giocare a pallone. Stramuerte de Morpheus. Dove cazzo si vede qua rete? No, no, qua io. Torno al menu. Ah, questo già sta qua. Ah, questo è quello del BMW. Ok. Se ve a mare. Fatto pigliare un colpo. Sente, non ci do, do fastidio? No, basta con un grido. Certo, voglio. Eh. Eh già. Eh. Ma quant'ave ci ho fatto lo furto a figlio? Lo tre ruote? Andiamo. La macchina. O BMW. Fuori da capo. Non pezzarrone non sto guarda. La fanno, mettete un cavo. Ah, aspetta, che qua siamo al ritrovo, cazzo stai qua. Assai lo bello. PC quello costa 50.000 euro, no? Usato. Culo, E nuovo? 2,40. pizza, Nuovo. a rete. O menu. Sa che solamente due copie sono rimaste su DVD. È un miracolo che esiste ancora, che non si è scrasciato negli anni, diciamo. Dio, cosa stai? Questo è... Tu vieni da Matrix. Sì. No. Mo' io vado. Perché te ne sei andato? E ci stai combinando, Io ho niente. dovuto abbandonare la mia casa. Se proviamo fra un mesetto, Sì, papà. fra un mesetto ma fanno otro doppiaggio nella serie TV molto famosa, Enzo Bruno. Cazzo, come stai? E allora, capite? Senti, mo te lo dico io. Ci sta recuperiamo tutte quante. Prima mattina, beh, mi ha fatto una pompa. Ah, quel prove pure Ora proviamo sto live Ma qua, veramente a prima mattina? ci funziona. Che trombavamo la sera, dopo pranzo, lo vuole sempre quello cazzo. Come fa? Ah, Che provi. pure mo, mannaggia. Che cosa fa qui? Non è giusto questo. Ora ce l'ha muerto. Ah, vediamo visto le giambonette, no, questo già si vede. Dove stai bade, Nio? Dove stai bade, Nio? Vedi, che non hai capito un cazzo. Cioè? Girate. No. Nah. Morfe. Non ti sono che ci dici play. Questo mi sta cionca la mano. Poi non sto quello, figlio mio. Ricordati, entra Mannaggia, una cosa che mantengo sto Cristo di telefono non esiste. E quando trovi so cazzo tu amba. Ma io sono l'eletto. Tu stai proprio fresco. E vuoi di pizze? Primo, perché ci questo ti becca con una zoccola. Ci dai una ventina d'euro. E sa rasca, va. A voglia sentire. Carne, francese, te dove stai appoggiato in questo momento? Qua, quando ti A te ci disse crescimolo quel giorno. Mezz'ora che te la stai calando. Solo triete, la magneta dove? Era scapele. Comunque, abbiamo fatto le 9, ma ci mangia assolutamente. Se no, prima di fame. Giapponette? Voglio quattro casce di birra. Vabbè. Guarda di focaccia. Torniamo al menu principale, vediamo cosa succede qua. E tu? Ne avrei 20. Muerte sue. Ah, Ah, questo qua di Mr. Anderson qua. Oh, vedi? Ma ne fanno più film così, guagnù. Mr. Anderson. Una musica drammatica. Mr. Anderson! Lo sai come si chiamano qui? Why, Mr. Anderson? So why? Ah, oh, the cane. Why, Mr. Anderson? Why? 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 Puerco. Dice un puerco stenta in mezzo alla pioggia, certo. Prima che fai, fai in modo che mi scordo, fermete. Ti senti muerto, tutta una volta. Ma ancora triste e Ancora piensi. triste e piensi. Fa bocca, tu e quella cavo bagascia impistata. Tu, minchione, e da troia. Non ferma più nessuno a questo. Rasca senza pudore, quella zoccola, puttana, cauro pace, ci incula, ci l'ha muerto. Ogni volta che è venuto entra a Matrix, la troiona. Uè, comba, l'ha provato, la pizza. Che cazzo non ci ha fatto Trinity a questo? Si vede proprio che non capite un cazzo, e vi stuerne a casa, che stasera, a quattro squarto. Ah, spiega sazzato. Vuoi vedi che ti faccio fuori una volta per tutte? Vabbè. Pigliatelo in culo. Pigliala in culo. Tanto non ci tenemmo manco un trattore a supporto, che era a fargli la seconda voce. Muerte sua, che cazzo era. Già un bonetto abbiamo visto, già, vediamo se funziona pure questo, che cazzo è. Ah, guida dai. Vediamo. Qual è il problema allora? Cugine, ma? Forse non ce l'hai capito che qua da quel punto. L'azienda ste fallisce e non te ne fotte niente. A vedere ieri che te voglio cercare. Ma dove cazzo te la faccio la mattina alla sera? A me mi stai a fare proprio una bella pigliata per culo. Minchia, tre scoppiate sto. Guagno, cioè funziona sto live, sì o no? O stesso tutto a pixel? E tu piazza asciugare. Sbuccata sangue pure voi. Che ha fatto d'ora? Ieri sera ha fatto zero contratti e sta andando sopra la bascia. Dice che stavo dormendo aperto, non si sa dove lampo ci ho spicciato. Vuoi chiudere qualche contratto? O vuoi asciugare? Voglio cugino, ma non si scherza. Mr. Anderson? Ciao, Un Giuseppe. postino di Faggiano. Posta? Metti una firma qua. Ok, questo è il tuo. Fatto la gara. Neanche se l'ha pigliato. Ma un culo. A pensare che l'ha chiuso sto telefono. Tararara. Bravo, lo coglione. Voglio, te l'avevo da chiamare ieri, ma stavo senza credito. Ma contava una Ma piacere a cantare la tarantella Morpheus, io non lo so. Io non so c'è uno che dice, da una mano tu le diceva, te lo dico, non te lo dico, basta che l'hai detto. Ancora non ci hai capito? Ah dai, stono, ozze. Ozze? Sì, di ozze, come cazzo la che dice? In italiano? Alzati. Piano. Piano piano. Sto facendo un video live. Su poi YouTube. T'ho mucchiato. Mattina del Buio. Eh? Al buio. Eh sì, perché sennò si vede tutta la l'ambaradana. Fa tutto quello che ti dico io. Hai capito? Se che t'allontanato dalla scrivania e tieni pronto 8 minuti la stanza. Che cazzo mi fa? Modo da manare. Non ci capisco. Ah, il DVD di Matrix Faggiane. pure. Vediamo sto Club 2 Ma c'è funziona. anche qualcuno che guarda. Sì, sto scoppiato che sto ne guardo. Fino a ora stavano 4. Ora ne stai uno solamente. Che visto veramente scuro si vede. Non si capisce un cazzo. Eh sì, si è imbriacato. Da spicciare? Che cazzo vuoi di me? Sa come è asciutto Ed. Capo di pizza. Con il pensiero stanno venuti. Hai capito? E poi lo menù. Questo è lo primo. Che sta succedendo? Le ladre in a casa. Io non posso accedere qua. Ti ho detto di non preoccuparti. Lo farò riparare da uno dei miei ragazzi. Aiutate. Sto doppiaggio era veramente una pizza. E infatti si chiama Primi Passi sopra il DVD, capito? Prendi le cose che sono più divertenti. Eravamo in erba ancora. Io potevo portare un Lorenzo. No, no. Carne, Lore, dovunque tu sia. Sai perché Morpheus ti ha portato qui da me? Boh. Insomma, c'ho un cado la mano. La prossima volta mi cerca una sdanga con mantieni sto cazzo di telefono. Sai cosa dice quella scritta? Conosci te stesso. Voglio confidarti un piccolo segreto. Le doppiatori italiane facevano veramente cagare. Sei innamorato. Nessuno può dire se sei innamorato, lo sai solo tu. Te ne accorgi per istinto. Bene. Ora fatti dare Comunque è simpatico questo live qua. Si possono vedere un poco di film, di pizza e commentarli proprio a cidere. Non sarebbe male la cosa. Comunque ogni fra picchi mi fanno un bello doppiaggione proprio sopra una serie TV veramente famosa. A questo punto dovrei dire. Ah sì. L'attore stono già, ma c'è qualche nuovo partecipa, basta con una manna. Ui. La muerte di Eva quanto gli erto. C'è qualche nuovo partecipa, basta con iscrivi, ne mettiamo d'accordo e vediamo. Tanto mo con internet non la facciamo tutte quante in mano. No, raga, solamente tu e non trovare di coglione prima. Però non ti preoccupare, sto parlando. Vabbè, non c'è più niente su questo DVD, va, mo capito. O BMW l'ho visto, vabbè, non te lo picchi di BMW, eh. Giusto per. Mono fottuto lo BMW. La resa dei tonti. Fatto pigliare un colpo. Sente, non ci do. Do fastidio? No. Fanno vedere un po' una cosa e c'è vuoi vide. Certo, voglio. Io sto provando questa tu pizza da live qua. Eh già. Ma quant'ave ci ho fatto lo Cioè voi vede una femmina nuda? Non ne stono. La macchina. O BMW, muoio muoio. Pizza 15 minuti so già. Hanno messo un cavo. È assai lo danno. E c'è quello costa 50.000 euro, no? Usato. È nuovo? È nuovo. Nuovo. A posto, va. E niente, voglio, come ste diceva, tanto comunque sto video di merda rimane su internet. Poi volete vedere con tutta la calma di sto punto, che mo sicuramente stai facendo un culo ancora manna. Che c'è? Stecchiamo molto presto a fare un capo doppiaggio di quelli proprio potente. Di un telefilm che a me mi sta sopra le palle. O come lo chiamano mo, la serie TV. Ci sta anche uno che può fare la voce, basta che si faccia sentire. Mi contatta e lo mandiamo a fanculo di persona pure, ci vuole. Franco sape. Io non lo so se questo video sta per buono, se si sente anche una cosa, ci si sente la voce di pizza mia. Speriamo di sì, se no che stato 16 minuti con questo coso in mano come lo pizzarrone. E niente, va. Un saluto a tutti i 334, quanta cazzo sono iscritti al canale. Si sente buono. Grazie Enzo, grazie. Tu sì che sei lo prima. Grazie sua. E niente, va, mo chiudiamo sto live qua. Mi faccia piacere che funziona, potremo fare altre puttanate nel futuro, va. E ne sentiamo. Siamo allo menu principale qua. E niente, va, ne sentiamo. Ma vediamo se dicono quelli che se lo vedono in differita. Improvvisazione. C'è chi fa un rap. Meglio le stramuerte di Eva. Ah, niente. Tanto mi sta piace sto cazzo di live. Ci non è che tre in mano il cellulare come un pizzarrone. Ne attrezziamo prossimamente. E paghiamo con uno che ci sta di fianco a me come un cucchione e mantenere il cellulare in mano. E in senso metaforico se la faccio in mano. Come cazzo di studio sto madonna qua? Ah, finish, qua mi sa che è. Bagno, stato un piacere. Come dice Morfeo, se la ci dà muerto. E niente, va, ne aggiorniamo, mannaggia Gesù. Sicuramente deve essere un uomo di putea. Era sta una putea però. Vabbè, alla prossima. Ciao Enzo. Mi raccomando a te. Non te rascano mono surdo stanotte.